moja. Kisha Yesu aliongozwa na Roho jangwani ajaribiwe na Shetani, akafunga siku 40 mchana na usiku. Nyuma akaona njaa. Mjaribu akakuja kwake akamwambia, kama ukiwa mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikate. Naye akijibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Kisha Shetani akampeleka hata mji mtakatifu, akamweka juu ya mnara wa hekalu, akamwambia, kama ukiwa mwana wa Mungu, ujitupe mwenyewe chini, kwa sababu imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wao katika jiwe. Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usijaribu Bwana Mungu wako. Tena Shetani akamchukua hata mlima mrefu sana, akamuonyesha falme zote za ulimwengu na utukufu wao. Akamwambia, haya yote nitakupa kama ukianguka kuniabudu. Ndipo Yesu alimwambia, kwenda zako Shetani, kwa sababu imeandikwa, uabudu Bwana Mungu wako, umtumikie yeye peke yake. Kisha Shetani akamwacha, na tazama malaika wakakuja wakamtumikia. Hii ndiyo habari njema ya Kristo. Tunakusifu sana Kristo kwa habari njema yako hii takatifu. Tuombe. Mungu wetu Baba uliye mbinguni, tunainua jina lako takatifu, tunakusifu daima kwa sababu unatupenda, na asante kutupa neema ya kukutukuza na kukuinua. Pokea sifa zetu, utukufu, heshima na shukurani tunazokuletea Bwana. Barikiwe na uinuliwe daima, na utukuke na kuzidi kutukuka katika maisha yetu. Ndio tunapokuwa tayari kukusikiliza, kubali kusema nasi kupitia Roho wako Mtakatifu. Tunaharibu yote ya kazi za Shetani kati yetu hapa na kwa upande wa kila mmoja wetu, katika uwezo wa jina la Yesu Kristo. Tunataka Bwana peke yako utawale hapa, mapenzi yako yafanyike hapa, baraka zako zitembee nasi, na neema yako itushindikize. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tutaweza kukaa. Tunashukuru Mungu kwa muda mzuri huu anatupa, tupate nafasi ya kuweza kuendelea kujifunza kupita kwake, na tunashukuru kwa vipindi vyote ambavyo vimeweza kupita. Tunakuwa na somo ambalo tunakuwa nalo kupitia maandiko ambayo tumeyasoma. Tumejua habari hii ya Injili ambayo tumeisoma inaonesha namna jinsi Yesu ambaye alikuwa Mungu, muda ilifika akajaribiwa na Shetani, lakini sasa Yesu alimshinda Shetani, na Shetani alilazimika kumwacha na kumkimbia. Na hapo alipokuwa amemshinda Shetani, ndipo malaika walikuja kumtumikia Yesu. Kupitia usomi huu na maandiko mengine ambayo tutaweza kuyatambua, tunapenda kuzungumzia juu ya namna ya kushinda majaribu na hila za Shetani. Namna ya kushinda majaribu na hila za Shetani, hii ndio neno ambalo tunalizungumzia kwa muda huu. Tunapaswa kujua kwamba kwa kila wakati wote na kwenye nyakati zote majaribu mbalimbali yanatujia. Mkristo anaishi kukiwa tu majaribu ya namna mbalimbali, na pia Shetani kwa kila wakati anakuwa kwa kazi kwa ajili ya kujaribu kutatiza wana wa Mungu na kuwawekea vikwazo, akiwa na malengo mengi katika ile. Na kila wakati yote Shetani anajaribu kupigana na wana wa Mungu, na ni yeye hata analeta majaribu, kwa sababu tunapozungumza juu ya majaribu, Swahili inatumia neno moja tu kwa kuzungumza juu ya majaribu, lakini Fransai inatofautisha maneno mawili. Kuna ile inaitwa tentation na kuna kwa ile inaitwa épreuve, lakini Swahili inatumia neno moja tu kwa maneno yale mawili. Swahili inasema épreuve, inasema ni majaribu. Lakini tafsiri nzuri ya épreuve kwa Swahili ni mtihani, examen. Na Mungu hajaribu mtu, yaani Mungu hatantake mtu. Tafsiri nzuri ya tentation ni jaribu, na tafsiri nzuri ya épreuve ni mtihani. Sasa Mungu hajaribu mtu, na maandiko nasema hivi, lakini Shetani ndiye anatujaribu, na malengo ya jaribu ni kuangusha mtu katika dhambi
na katika ile ambayo Mungu hapendezwa nayo. Ndio malengo ya jaribu. Lakini malengo ya mtihani ni kuweza kuona nivo ya uaminifu wa mtu kwa Mungu, na wakati mtu ameshinda mtihani sasa anapata resulta, anakuwa recompense. Sijui Kiswahili kama iko nini. Anapata zawabu kwa sababu alishinda mtihani fulani au jaribio fulani. Alafu sasa hapa tunazungumza sisi juu ya majaribu. Hatuzungumuze juu ya mtihani au juu ya preuve, tunazungumza juu ya tentation, tukijua kwamba majaribu yanalenga kumwangusha mtu. Na majaribu ya Yesu yanalenga kumwangusha, ili plan yote na makusudi ambayo Mungu alikuwa nayo kwa ajili yake ishie pale. Na baraka ambazo Mungu alikuwa anaandaa kwa ajili yake, kwamba nyuma ya kushinda majaribu atukuke zaidi, na pia katika ile misio yake, yani isitimilizwe. Na ndio malengo ya shetani kila wakati. Alafu shetani anafanya namna yote kushambulia wana wa Mungu, ili wana wa Mungu wasimwabudu Mungu, wamwabudu yeye shetani. Ili wana wa Mungu wasitii Mungu, wamtii yeye shetani. Ili wana wa Mungu wasitembee katika baraka na neema ambazo Mungu aliwakusudia katika maisha na kuwa kwao katika dunia, lakini waishi katika taabu, katika mateso, katika uharibifu, kwa sababu kazi ya shetani ni kuiba, kazi ya shetani ni kuua, kazi ya shetani ni kuharibu. Na anakuwa katika kazi ile kila wakati, kila saa, mahali pote na pande zote, ili kwamba aharibu wana wa Mungu, awasukume katika kutokumtii Mungu, awasukume katika kutokumwabudu Mungu kwa kweli, awasukume katika maovu na dhambi za namna zote, awasukume kwa kutokuendelea vizuri kiroho, ili wapoteze zawabu na wasilete utukufu kwa Mungu, na maisha yao ya Ukristo asizae matunda. Lakini pia anafanya ile kwa kuwatesa na kuwaumiza, ili waishi maisha ya taabu na ya kuumia. Alafu tunahitaji kufahamu hii kwamba kila wakati yote majaribu tunakuwa nayo, kwa sababu shetani kwa wakati wote anazunguka, anatafuta namna ya kuharibu maisha ya wana wa Mungu, anatafuta namna ya kuweza kuangamiza wana wa Mungu na kuwasukuma katika hali zilizo mbovu. Alafu anatumia njia nyingi kwa ajili ya kutimiliza makusudi yake. Kwa Yesu hapa alitumia njia ya kutamanisha. Ndiyo njia ambayo aliitumia kwa Yesu, na ndiyo njia ambayo aliitumia kwa Adamu na Eva. Pia aliwatumia njia ya kutamanisha, na alipotumia njia ya kutamanisha, alafu aliweza kushinda Eva. Lakini alipotumia ile njia alishindwa mbele ya Yesu, na Yesu alimshinda. Na kwa sababu Yesu ameshinda shetani, ametupa pia uwezo wa kumshinda huyu shetani. Akija kwa njia ya kutamanisha, tuko na uwezo wa kumshinda, na hii tunataka kujifunza hapa. Lakini pia shetani anatumia njia nyingine, njia ya kuhofisha au ya kuletesha hoga, ya kutisha, ya kuogopesha. Akiona kwamba ameshindwa kuangusha mtu kwa njia ya kutamanisha, alafu anakuja kwa njia ya kutisha. Na hata alitumia na kwa Yesu wakati alimwintimide kwa kifo, hata mpaka Yesu anatafuta kukimbia kazi aliyokia kuifanya. Senya na muindimide kwa mateso. Sasa Yesu anaanza kulilia Mungu, kama ikiwezekana kikombe hiki nipitie. Hapo alikuwa sasa mbele ya jaribu nyingine ya kumuogopesha na kumchetera unadai. Na Yesu anasema basi vinakuwa nguvu. Mungu kiwezekana kikombe ipite, lakini mapenzi yako yatimizwe. Na kwetu katika maisha yetu kila wakati anatumia zile njia mbili, njia za kututamanisha. Na anapotumia njia ya kutamanisha, hapo kuonesha uzuri, anakuonesha kwamba atakuwa suluhisho kwa shida yako. Anajua mahitaji ya mtu, ya mwili wa mtu. Anajua mahitaji. Hapa alijua kwamba Yesu alikuwa na njaa. Na alafu akakuja kumwambia, basi sasa si uko na uwezo, si ugeuze mawe haya yawe chakula na ule.
lakini kwa sababu Yesu alikuwa anajua hila za shetani, hakuweza kushindwa kwa hila zile za shetani, kwa sababu alijua akifanya ile tendo, kwa sababu ni shetani amemwambia aifanye, ile wakati atakuwa ametii shetani, atakuwa hatii Mungu. Ndio maana akasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno la Mungu. Kwa sababu haibidi kufanya kitu kwa sababu shetani amekuambia ukifanye. Inafaa kufanya kitu sababu Mungu ndiye alikuagiza uweze ukifanya. Alijua pia kwamba Yesu alikusudiwa kuwa mfalme na mtu mkubwa. Alafu sasa akasema sasa huyu nimkujie kwa ile njia. Sababu anapenda kuwe mkubwa, kuwe mfalme, nimwambie gizi hii mambo mafalme zote na dunia na vitu yote vikuamo vyote ni vyangu. Tu akiniabudu mimi namupa vyote. Na ile njia shetani anaitumia hata sasa, anawaambia watu wa muabudu, anawapa mali. Watu wa muabudu, anawapa maunyumba. Watu wa muabudu, anawapa makazi. Watu wa muabudu, anawapa vyeo. Alafu watu wameanguka. Watu kwa sababu ya utajiri na kutafuta mali na utajiri, wanasede, wanaiba, wanasema uongo, wanatesa, wanaua ili wapate mali. Yaani wanatumia njia za shetani kwa kupata mali. Wanatumia njia za shetani kwa kupata vyeo. Wanatumia njia za shetani kwa kufaulu kwenye masomo, kwenye kazi. Wanafunzi wanatrishe purke baweze, na wanasema haiko dhambi. Biko banatumia njia ya shetani kwa kuweza masomo. Njia ya Mungu na iko. Njia ya Mungu iko, ujifunze. Na Mungu atakubariki yenyewe unajifunza na unaweza. Sasa tena kuambia ati hapana, utrishe njoo utaweza. Sasa unaweza kweli, lakini uliweza kwa sababu ulitumia njia ya shetani. Mkazi ati uibe, njoo utafanikiwa. Mkazi anasema udanganye, na unadanganya kweli unafanikiwa. Na kadhalika. Ukorombre purke upate kazi, na unakorombre unapata kazi. Ile ni njia zake alizitumia kwa Yesu. Yesu alishinda, lakini mara watu wengi tumeshindwa kwa siku zetu za leo. Alijua Yesu anahitaji cheo. Yeye alijua kwamba Yesu anahitaji atambulikane kwamba kuna uwezo na nguvu. Tunasema si imeandikwa ke wewe huku na pouvoir wa malaika, hata ujitupe chini watakukamatilia hautaanguka. Yaani anapenda Yesu ademontre gizi kweli kuna nguvu. Na wakati Yesu alijua hapana iko tu strategy yake, akasema hapana, Mungu maandiko imesema usijaribu Bwana Mungu wako. Hapo unataka kunijaribu. Ndio. Watu wengi pia wako na imani za namna zile. Unasema Yesu alitembea yulu ya mai, na alisema kwamba Petro naye akikuwa na imani atatembea yulu ya mai. Sasa anasema na mimi natembea yulu kwa jina la Yesu. Unajaribu Mungu. Unajaribu Mungu. Unasema alisema basi hata tukila sumu, ile sumu haitatufanya kitu. Hivi hata hii chakula nimeona gizi wametia sumu kwa jina la Yesu, mimi naitakasa, na unakula sumu unakufa. Kwa sababu unajaribu Mungu. Alisema tutatembea yulu ya nyoka na itatuluma, kisha unaona manyoka unaingia pale zikulume, utakufa. Kwa sababu unajaribu Bwana Mungu wako. Mungu sikusema hana uwezo juu ya ile, lakini shida yako unajaribu Mungu. Akili yako iko wapi kwa ile wakati? Zile manjia shetani anazitumia. Shetani anatumia njia ya kutisha, ya kuogopesha, na alitumia kwa wakina Meshaki, Sadraki. Hapo na watisha hapa ili mnaabudu sanamu ya Nebukadneza, na kama hamuiabudu mnatupa katika tanuru la moto. Basi si hatutafanya ile. Mfalme anakuya, anafika kwenye tumulisha katala ati mimi nawapatia bahati ya mwisho, na kule mshofe moto sana tu. Hapa kama wanaleta resistance hapa banaenda moto, banasema sie kama ni kutupiwa muli tu juu ya kutokuabudu sanamu yako, kile tunachiitika. Juu tunajua gizi Mungu wetu kuna uwezo wa kutokoa mule, lakini tena akipenda tunaweza kufia hapo meo mwe na hatuabudu sanamu yako. Ile ilikuwa ni kutisha, kuogopesha, na bamingi wanaanguka. Anaweza shinda majaribu ya kutamanishwa. Mesa inakuya ya kuogopesha, ambayo unakufa, ambayo kazi inaisha, ambayo hautapata kazi, pale ni intimidation.
Kama tu haufanye hiki, kazi inaishi. Kama haufanye hiki, hautapata kazi. Kama haufanye hiki, kwa sababu ya oga, watu wanaanguka na shetani anawaweza. Wanamwabudu yeye, wanafanya maovu, wanafanya machukizo mbele ya Mungu. Ile inakuwa manjia mbalimbali ambayo shetani anazitumia, na hila zake ni nyingi. Anatumia bongo, pale atakuwa anatumia bongo, anatumia ile, akiona kwamba mambo yanakuwa magumu, anaharibu, anatumia vitisho, na katika kutumia vitisho anaweza kuleta magonjwa, na sasa ataleta ugonjwa pale atatairisha majumbe yake. Wenyewe watakuwa mseme sie tunajua kwenye unaweza patia suluhisho kwa ile probleme yako. Banakuya pour bakusensibiliser. Yeye analeta le problème na anapata deja na wenyewe wanakia kusensibiliser. Mais sasa wanakia kusensibiliser banakusensibiliser kwa kitu chenye kiko contraire na mapenzi ya Mungu. Donc alileta magonjwa, plan yake ni kuangusha kule. Anaweza leta maesheke. Utu unaenda hivi wapi? Unaenda hivi hakuna. Mablokage. Anapenda kukuintimide na kukutisha. Purke imani yako icheze na usede. Anaweza leta umasikini, anaweza leta ukimbizi, anaweza leta bitu maproblemu ya namna yote ambayo tunajua katika maisha yetu. Ile ni manjia mingi ambazo shetani anazitumia, na amejipanga kwa ajili ya kila mtu ili aharibu maisha ya kila mtu. Iko na plan juu ya kila mtu. Anajua, anasema huyu kunivo yake ule ndamtumia kwanza mwaka kanje yake, aka kasilaha yangu katamuweza iko feble. Huyu yeye iko nguvu kidogo, nitumie njoo hii silaha, ule naye itamuweza. Ule iko nguvu sana, yeye nitumie njoo silaha ile ya yulu sana, hata simama. Alors iko na strategie na plan ya uharibifu ya kila mtu, na plan ya uharibifu ya huyu haiko njoo ya ule, haiko njoo ya ule. Kwa kila mtu kuna strategie na plan yake ya kumuingilia sawa na niveau ya kila mtu. Sasa tunahitaji, maandiko yanatuambia kwamba tunahitaji kumshinda shetani. Tunaposoma ndani ya Wakorintho wa pili sura yake ya pili mstari wa 11 inatuambia, wala msiachwe kushindwa na shetani, kwa sababu hamukose kujua hela zake. Tunahitaji kujua hela za shetani ili tusikubali kushindwa naye. Lakini kama tunakataa kujua hela za shetani, atatushinda. Na sasa njia gani ndizo Mungu ametupea ili tupate ushindi ndani yake? Njia ambazo Mungu ametupea, tunaposoma ndani ya Wakorintho wa pili sura 10 mstari wa 3 na wa 5, tutaweza kusoma hapo. Tutaona kwanza mashauri ambayo yanakuwa pale juu ya njia ambazo tunaweza kuzitumia. Wakorintho wa pili sura yake ya 10 mstari wa 3 inasema hivi: kwa maana hata tunatembea katika mwili, hatufanyi vita kwa namna ya mwili. Maana silaha za vita yetu si za mwili, lakini zina uwezo katika Mungu kuangusha maboma ya vita, tukiangusha mawazo na kila kitu cha juu kinachonyanyuliwa juu ya elimu ya Mungu, tukitia kila wazo katika utumwa wa Kristo. Hapa kwanza, kitu cha kwanza inatuonesha kwamba vita ambayo tuko nayo si vita ya mwili, na silaha ambazo tunahitaji kuzitumia si silaha za mwili, ni silaha za roho, na vita tunayoipigana ni vita ya kiroho. Na hapa inaonesha kwamba kwa sababu vita ni ya kiroho, tunatumia silaha za kiroho, lakini silaha hizi ziko na uwezo, ziko na nguvu ya kuweza kuangusha maboma ya shetani. Tunaimbaka wimbo, wakati mwingine tunawimbaka Mswahili yenye saa moya tunaimbaka na hatukunasikia. Yenye tuko tunaimba, waimbaji wanatupatia kayo hapa kila siku. Jina la Yesu
ni ngome yangu. Kusema ngome ndio kusema bome. Nitamkapo jina hilo, ngome ingine sina. Sasa watu wengi anasemaka ni ngome yangu na hajue kama ngome njo nini. Ni ngombe yako basi. Hizi silaha hapo anaposema boma, kwa Swahili nyingine wanasema ngome. Hizi silaha ziko na uwezo wa kuharibu ngome zote za shetani au boma zote. Ngome ni mahali pa kuwekwa silaha, pale kwenye kuko reserve, kwenye unawekewa munition. Sasa pale ni ngome, pale ni bome, ni fortress. Sasa silaha zetu ambazo tunapaswa kuzitumia ziko na ile uwezo. Lakini ukizitazama na kuziangalia, sasa tutazitaya hapa, ni vitu hidogo hidogo yenye unaweza onea. Unahiona sawa hivi vitu bure bure. Na baki kuambia uhishike, unaona kama wanakuambia hivi vitu bure bure na tunadharau kuishika, lakini na njoo yenye iko uwezo wa ajabu wa kuangusha shetani. Waefeso sura 6 mstari wake wa 11. Vaeni silaha zote za Mungu, mupate kuweza kusimama juu ya nguvu na hila za shetani. Njia ya kwanza ya kushinda shetani ni kuvaa silaha zote za Mungu. Na tumesema zile silaha si silaha za mwili, lakini ni silaha za kiroho. Na inaonesha kwa nini tunahitaji kuvaa silaha za Mungu. Sura ya 10 mstari wa 12, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, lakini juu ya falme na mamlaka, juu ya watawala wa ulimwengu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika pahali pa mbingu. Kwa hivi jumo najua gizi muko na vita, twaeni silaha zote za Mungu, mupate kuweza kushindana katika siku ya uovu, na mkikwisha kutimiza yote kusimama. Mkisha maliza kuzivala njo musimame sasa. Na hizi silaha zengine ni silaha za kujikinga. Kila wakati unazivaa kuwa mavazi yako na zinakusaidia kujikinga. Hata shetani akitupa mishale yake anakuta kwamba unakingwa. Silaha zake hazitakudestruire, hazitakuharibu. Lakini kunakuwa pia silaha za kushambulia. Sasa unapoona useme njoo ule, sasa wewe njoo unamshambulia na muatake juu muharibu. Juu kibakia tu kujikinga peke yake, anaweza endelea kukuzingira. Ukiona sasa anakuja unamshambulia. Sasa silaha hizi zinatajwa hapa, lakini ni vitu hidogo hidogo. Anasema simameni basi, mumejifunga kweli viunoni mwenu. Kweli. Meni silaha yenye nguvu, maandiko yasema yenye uwezo. Kweli. Na hii kweli ndio kweli ya Mungu. Yaani unatembelea kwa kweli ya Mungu, la vérité de Dieu. Shetani yeye kwa kutushambulia anatumia uongo. Na tunaita uongo wa shetani. Sasa sisi kumshinda tunahitaji kutumia kweli ya Mungu. Yeye anasema utrishe utaweza. Ile ndio uongo ya shetani. Na Mungu anasema uetidie utaweza. Ile ndio kweli ya Mungu. Sasa kushinda shetani, etidie ukuwe mkweli ya Mungu. Sasa nasema tutishute hapana, mimi nishajifunza. Ndaweza juu nishajifunza. Aucun diplôme sans caméra. Mensonge du diable. Vérité de Dieu. Il y a des diplômes sans caméra. Kisha wewe unakuwa il y a des diplômes sans caméra. Unakuwa kwa chini. Shetani sana sema aucun diplôme sans caméra. Non, il y a des diplômes sans caméra. Aucun mariage sans rapport sexuel avant le mariage. Hakuna kuoa, kulunga na hauyafanya tendo la ndoa mbele ya kulunga. Ile haiwezekane tena leo. Mensonge du diable. Uongo wa shetani. Lakini kweli ya Mungu, kuna ndoa leo, wasichana na wavulana wanaweza kufunga ndoa. Wanapaswa kufunga ndoa bila kufanya tendo la ndoa mbele. Ndio kweli ya Mungu. Sasa inabidi kwa uongo wa shetani
Hakuna kazi bila kuiba. Mtu hawezi kuwa kiongozi na haibaki. Ndio uongo ya shetani. Lakini kweli ya Mungu unaweza ongoza na hauku unaiba mali ya kiwanda ambacho unaongoza. Mtu hawezi kuwa mfanyabiashara kama hasemake bongo. Kweli ya Mungu ni kwamba unaweza kufanya biashara yako na hauseme bongo. Ainsi de suite. Sasa kweli ni silaha kubwa. Lakini tunapoanguka mwayo deja ametuwezea pale. Silaha ingine ambayo tunaikuta hapa inatuambia kwamba tunahitaji kuwa pia na kofia ya wokovu. Ndio chapeau. Kwa nini wokovu? Hizi ni silaha za kushikinga, kwa sababu kushinda kwetu hatuwezi kushinda kwa nguvu yetu na uwezo wetu shetani. Tunahitaji Yesu ndani yetu ili tushinde shetani. Bila kukuwa na kemea shetani sawa wale wakiana wa Biblia wa Matendo ya Mitume, kwa jina la Yesu mwenye Paulo anatangaza kwa jina la Yesu wa Paulo tunawaamuru kuondoka. Na mapepo nasema ule Paulo tunamjua. Nyie mko wa nani? Na kupasula manguo yao. Balita ya Yesu mwenye hawana kofia ya habavale kukichwa. Na ili wakati hauvale kukichwa risasi litapika kichwa. Sharti tuwe tunavaa, tuwe na Yesu. Ile ni silaha nyingine. Kukuwa na Yesu deja ni silaha yenyewe inatusaidia na tukinga. Kuna kuwa haki. Haki ndio kukuwa na roho ya kufanya kila kitu sawa sawa na sheria ambayo inakuwa. Hauna kupendelea, hauna manyanga. Mtu mwenye hafanyaki vitu vya manyanga anatumika buhaki, anatumika justice, sawa sawa na justice. Ile ni silaha nyingine inatusaidia kushinda. Silaha nyingine ni utayari wa habari njema. Yaani kila wakati uko tayari kushuhudia Yesu. Uko tayari kusema juu ya Yesu. Uko tayari kukiri Yesu. Kila wakati uko tayari kusema juu ya Yesu. Hauna haya ya kuonesha kwamba uko Mkristo. Hauna haya ya kushuhudia juu ya Yesu. Inakukinga. Hizi silaha zote ni kuna tani za kukinga, haiko za kushambulia. Kunakuwa imani. Sasa nasema kwa imani mutazima mishale yote ya shetani. Imani ayo saa mishale ya shetani inakuya ya moto. Sasa inakuta imani inazimika mara moja. Imani inatenda ni wakati alakuwa kwa majaribu ya kutamanishwa na kwa ile ya kuhofisha. Sawa, imani ndio ilifanya kwamba Meshaki, Sadraki, bale wa Daniele wote, bale wa Yosefu bashinde. Anategemea sema Mungu wangu ninajua gizi iko na uwezo wa kuniokoa toka vinywa vya simba. Ile ni imani. Na hivi mtu unasinya hata usembo kama itakuwa kukufa juu ya mie kubakia kwa msimamo ya kutii Mungu, mimi nakubali hata na kifo. Ile ni imani. Yenye shetani sana kiaka na kuintimidate mwa anakuta anasimama tu imara, wanakuchekelea, wanakuzomelea. Shetani na huko unaitika upate haya. Sasa kwa imani utasema mimi nakubali ile mahaya yote mnanibebesha, mimi sitasakrifie kweli yenye niko nayo kwa sababu ya kunizobelea, au nyie wote mmenikatala mimi nakuwa mie peke. Unajua gizi ni contraire. Hapo utakuwa imani ndio inakusumbua. Lakini kama unakuwa na ile silaha ya imani, utakubali vyote vinyo unaweza pata kwa ajili ya Kristo, na yeye sasa naona kwamba umesimama imara, ndipo anakuletea sasa ushindi. Tunakuta hapa Yesu wakati alikuwa ameshindana na shetani kwa njia zile zote, ndipo sasa maandiki nasoma na malaika wakakuja wakamtumikia. Bali kwa kana biko pale wakati majaribu inakuya, Mungu anakuka iko pale tayari kukusaidia. Mimi anaanza kukuasiste kwanza. Anaona kama utajifanya na Adamu na Eva sababu alikuwa kule mshapa. Mungu na iko pale niko naona tichibili yote ile tumeenda. Kisha anaona nishakabaambia verite yote na biko na uwezo ndani yao ya kuishinda. Sasa mimi na baasiste. Mimi naona kama tajikomporte na muna gani.
kisha ukestukia tu unashinda pa mara moja celebration mbinguni. Mungu anapiga mikono, ameshinda, Mungu wetu ametukuzwa, na pale pale Mungu anatuma ba malaika bakuye bakusutenir juu umeletea Mungu utukufu mujaribu yenye ilikuwa imekujia. Ile ni imani inatusaidia kufanya ile. Neno la Mungu hii inasutenir silaha ya kwanza, kwa sababu sasa tunajua neno la Mungu inasaidia kujua kweli ya Mungu kwa kila kitu chote. Alafu tunajua kwa nini kwa kila kitu Mungu anasema nini. Alafu neno la Mungu ni nguvu yetu, linatuangazia, linatuonesha cha kuepuka, linatuonesha cha kufanya, njia ya kufuata, njia ya kutokufuata, mkila kitu chote. Hii ni silaha kubwa. Alafu ni ya kushinda shetani, ya kushambulia. Yesu aliitumia kwa kushambulia, lakini tena natukinga. Kunakuwa maombi. Sasa maandiko yanasema maombi ya silaha ni ya wapi? Ni kuomba kila wakati wote katika roho. Kila wakati katika roho mukiomba, katika kusihi, katika yani mkila wakati wote mtu unashinda na huko roho ya maombi, esprit de prière. Ili naachaka kila wakati na huko na nguvu, na kuna moto na kuiko unatoka juu yako, ili shetani anapojaribu kukujaribu anakosa uwezo wa kukaribia, kwa sababu kila wakati wote kuna nguvu zinatoka juu yako, kwa sababu unashinda katika roho ya maombi. Sasa kuna silaha za kushambulia, ni kutumia jina la Yesu, ni kusifu, kutukuza Mungu. Ile ni kuweza kukemea shetani. Zile masilaha, zile ni masilaha za kushambulia. Tutapataka muda ya kuzungumza juu ya kila silaha na details zake zote baadaye, lakini tumesema silaha ya na njia ya kutusaidia kushinda shetani ni kuwa kila wakati tunajiveka, tunavaa silaha, unatembea kila wakati unavaa silaha za Mungu. Njia nyingine ya kutusaidia kushinda shetani ni kutii Mungu na kushindana na shetani. Yakobo 4:7, mutii Mungu na mshindane na shetani, naye atawakimbia nini. Operasyon ya kwanza kutii Mungu. Sasa ukishatii Mungu ndipo unashindana na shetani, naye ndipo atakimbia. Lakini mara tunapenda kushindana na shetani na hatutii Mungu. Si hatuna uwezo wa kushinda shetani kwa sisi wenyewe. Ushindi wetu juu ya shetani ni Mungu anatupatia ule ushindi. Inabidi sie tunatumia njoo nguvu za Mungu. Tunaenda kwa jina la Bwana wa majeshi. Sawa sawa Daudi aliendaka na ile mbele ya Goliath. Daudi hakuenda yeye, lakini alienda kwa jina la Bwana wa majeshi. Sasa ili tuende kwa jina la Bwana wa majeshi tunahitaji kukua tumetii Mungu, na hapo Mungu anaenda na sisi. Kisha sasa tunapambana, Mungu ni yeye anaingia na action. Mesi hatuingia na action. Muvita zetu kama tunaenda peke yetu tutashindwa, lakini kama tunaenda na Mungu tutaweza. Ndio maana Musa akasema kama hauende na sisi hatuondoki hapa. Kwa sababu alijua hatari ya kuenda wao peke yao. Watashindwa tu, hawakuwa na nguvu na uwezo kwa wao wenyewe. Wakati ya kwenda kuangusha Yeriko, mbele bavuki Musa Yoshua iko analala, cha naume chinatokea, cha mrefu chijea chinasiwa mbele yake, chiku na masilaha zote. Yoshua anauliza, unakia fanya nini? Mie njo komanda mwenye Mungu ametuma purke niende ba shindania vita, mie njo ndakuwa mbele yenu. Kisha banavuka na akasema sasa operasyon Mungu enye ananiambia niwaambie nyo hii, mutakuwa mnazunguruka tu mara moja kukuta na mnakie mnaikana. Siku ya 7 mtazunguruka mara 7, kisha mnapiga yowe na ukute na anguka. Banaenda mekuko mwenye iko mbele, kamanda wa vita. Biku na wakamanda wakuonekana wazi, lakini kuko mwenye haonekani. Njo mwenye iko anasimamia vita. Sasa wewe uko naingia mafro na mavita za kiroho. Nani njo iko mbele yako? Eske kuko komanda mwenye ashatuma malaika banakuka biko wanasie wanatushindikiza mafro zetu na hatuwezi baona. Kwa Yoshua Mungu alimuoneshaka wazi kwa maono, lakini sie parfois Mungu hata tuonesha. Na akitupatia neema anaweza kutuonesha. Haina si kwamba haoneshake, anaweza kama anaweza katala mena biku na sie kama tunatii Mungu. Lakini kama hatutii Mungu, bote anatuachi. Tusa unaanguka mzambi pa bote bagarde yote banakuachi. Na ndio maana d'ailleurs
ile mtu ukijua ile inachaka unaogopa sana dhambi. Mhubiri mmoja Marcelo ndio alikuwa anasema hili. Asemi sasa unatafuta sema dhambi. Jiulize kusema mtu na ba malaika walikuwa wananichunga. Sasa nitafanya sifa na niache. Ndakuwa wanani? Ile naacha unasema no. Sitafanya erreur. Pourquoi? Pour que majeshi benye bananizunguka basi niache. Mwimbaji akaimba na ni kweli ya neno la Mungu. Nalindwa kuliko maraisi. Nalindwa kuliko maraisi. Nalindwa kuliko maraisi. Donc ni kweli Mkristo mwenye kumwaminifu anatii Mungu analindwa kuliko maraisi. Ba malaika bana muandure bana muzunguka na mavita sasa zinakuya wao ndio wanazipigana. Mungu anaweza tu kukuonesha siku moja tukizi uko mfro na kulotesha vitu ili ndio siku tu alikufunulia kale kahewa. Kila siku mavita na zinayala. Mena ziku zinapiganiwa na wale wenye Mungu alishakatia ku disposition yako. Ba malaika ni batumishi yetu na wanakuwa biko na sie. Lakini hatuombake ba malaika. Sie tunaombaka Mungu kisha Mungu anatuma ba malaika. Mesia hatusemake malaika fulani ile ni upuuzi. Hatuwezi omba malaika Gabrieli, hatuwezi omba malaika Mikaeli, hapana. Ile ni dhambi na ni idolatry. Lakini vale tu bikwayo Mungu anawatumaka wanakia tufanya kazi. Bao ni bafanya kazi yetu, hatuwezi jiadrese kwao. Tunajiadrese ku Mungu, si yeye anayua kama atatuma malaika wa wapi. Na kuleta majibu yetu Mungu anatumaka tu ni ba malaika. Njia nyingine ya kushinda ni kutembea kwa roho wala si kwa mwili. Kutembea kwa roho ni vitu vya kufanana tu. Roho nakuambia gizi nilishasema mbele, mwili nakuambia iti sema bongo. Ititukana. Na roho nakuambia Mkristo hatukanake. Pale roho amesema na mwili imesema. Sasa ni wewe kuamua kutii. Utatii roho, utatii mwili. Kama unatii mwili unatukana na umepuuza, umefanya dhambi na unajimetra en échec mbele ya adui. Kama unasema sitatukana bila sijui kutukana, lakini juu kwa ajili ya Yesu mwenyewe anakataza kutukana, sitatukana. Pale unatii roho na unatembea kwa roho na unakuwa mshindi juu ya shetani. Ile ni strategy ya kusaidia kushinda majaribu. Na strategia ya mwisho ambayo nitaisema kwa sasa ni inafanana tu ile ambayo nimesema, ni kukulisha zaidi zaidi roho kuliko mwili. Inaomba unapatia roho wako sande, yeye ndio anakuwa jea kuliko mwili. Kama mwili ndio inakuwa jea kuliko roho, kila siku mwili itashinda roho. Sasa tunakulishaka mwili nini? Tunakulishaka mwili vyenye tunaonaka, vyenye tunasikiaka, vyenye tunasemaka, vyenye tunagusaka, vyenye tunakulaka, kwenye tunaikalaka. Ile ndio chakula ya mwili. Tena ndio chakula ya roho. Sasa aina ya vyenye unasikiaka vinakulisha roho, vinakulisha mwili. Aina ya vyenye unaonaka unaangaliaka kila wakati. Kama unaangalia mafilme pornografiki, unakulisha mwili, unakulisha roho. Kama unasema unateta, unakuwa mgrupi ya wakuteta na unateta, unakulisha roho, unakulisha mwili. Kama unakuwa mtu wa kuangalia video moja hivi vya mafilme vya mapenzi, pale tunakulisha njoo mwili. Na akili yako itayala vile vitamaa, kisha mwili yako unakuwa na nguvu kuliko roho. Lakini kama unasikia zaidi nyimbo za kusifu Mungu, zinakuyala hapo. Unasikia zaidi maneno ya Mungu au unasoma zaidi maneno ya Mungu, unakuwa ndani ya kundi za watu wenyewe wanaogopa Mungu.
unashindaka zaidi na watu wa kuogopa Mungu. Hamuzungumzake veturuturu, mnakwaka tu Mungu, mnazunguzia vya Mungu, mnagawa mabaraka, mnaongea kazi ya Mungu. Korale tutaendelesha namna gani? Basi hii evangelism itakuwa tutafanya namna gani? Ile njoo madeba zenu, bo mnaweza zungumza na vya maisha. Sasa kazi hii tunaweza ifanya namna mtu aweza. Ile njoo pale huko unakulisha zaidi roho kuliko mwili, na roho yako atakuwa na nguvu zaidi kuliko mwili, na hapo kila wakati roho atakuwa na nguvu ya kushinda mwili. Hivi zile ni njia ambazo zinatusaidia kuweza kuwa washindi juu ya mwili, juu ya tamaa mbalimbali, juu ya majaribu na juu ya shetani. Na shetani anakuwa na morceau d'ir ya kutushinda. Lakini kama tunashindwa vile, basi shetani atakuwa na nguvu zaidi ya kutushinda. Sasa unaweza kujiuliza swali, eske mkuishi yako unajua kwanza gizi huko mvita, au unaishiki nuko distrait kila wakati tena nuko mutere ya vita? Swali ya pili, je, unatembeaka na unavala silaha zote za roho juu kila wakati ujakishie kwamba unakingwa? Habari ya nivo ya maneno yako ya Mungu ndani yako, habari ya nivo yako ya maombi, habari ya nivo yako ya utiifu kwa Mungu. Nini unasikia? Nini unaona? Nini unagusa? Nini unashinda watu wa namna gani? Ile ndio maswali ya kujiuliza. Na kila mtu angalie nini na kufaa. Na kama unakuta kwamba kulikuwa mahali ulikuwa mzaifu, ujue uko hatarini, na ujue kwamba kwa n'importe ka unaweza kuangushwa na maisha yako yanaharibiwa. Na kama unatambua kuna mahali ambako ulikuwa ushaanguka, adui asha kushinda, Mungu anaweza kukusimamisha tena. Unaweza kukamata uamuzi wa kusimama tena, kuomba Mungu akusamehe na kuweza kuomba Mungu akupe nguvu mpya, na alafu usimame. Na Mungu atakushindikiza na atakupa uwezo, maana Mungu wetu anatengeneza upya watu, na anapenda watu ambao wanajitambua na kutoka katika vitu ambavyo havifai. Tusimame kwa maombi. Tuombe. Tunakuja mbele yako Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa sababu unapenda kwamba tuwe washindi siku zote juu ya majaribu mbalimbali, juu ya shetani, juu ya majeshi na malaika zake wote ambao usiku na mchana wanafanya vita juu yetu kwa kutuingiza katika maovu na dhambi, katika kutokukutii na kukuheshimu, pia kwa kutesa na kuumiza maisha, kutuletea shida na magumu na maproblemu ya namna mbalimbali. Mungu asante, maana umeweka njia ya ushindi kwa sisi. Tunakusihi katika jina la Yesu, utusaidie kushikamana na yote ambao umetufunulia kwa sasa kuwa njia ambazo unazitumia kutuletea ushindi. Hata kama dunia inaweza kudharau njia hizi, lakini ndizo silaha ambazo umezivika uwezo ulio mjuu sana kwa ajili ya kutuletea ushindi. Saidia baba, mama, mvulana, msichana, mtoto huyu ambao wako hapa, wakubali kukutii Mungu, washikamane na silaha hizi zote. Ache silaha zote, kweli, haki, imani, utayari wa habari njema, neno lako, maombi, vipate nguvu ndani yetu. Tukutii Bwana, tukubali kutembea kwa roho. Kwa jina la Yesu Bwana, utusaidie kukuwa washindi juu ya huyu shetani. Mahali ametushinda, mahali ametuonea, mahali ametuzoofisha, Bwana tunakusihi utufungue na kutuokoa toka mikono yake. Kwa wale ambao walikuwa wamefaulu kuwashinda, uwasamehe, na wakati wanaona kwamba ni ya muhimu warudi tena kwenye zizi, Bwana Yesu nakusihi uwashike mkono, uwasimamishe na uwapatie nguvu mpya. Chochomee roho ya uamsho ndani ya kila mmoja wetu. Wenyewe walikuwa wamekuwa wadhaifu kwa kuomba, udhaifu kwa kutafakari maneno yako, wadhaifu kukusanyika na wengine, wadhaifu kujitoa kwa kazi yako, ili kila wakati wawe katika
hali ya kuwa wanakingwa. Wale ambao walikuwa wameanza kuibwa zao kwa kuanza kutenda matendo yasiyokuwa ya kweli yako Mungu, tunakusihi wasamehe, uwarudilie tena, na Roho yako ajifunue kwa kila mmoja mmoja kumtambulisha ile ambayo haiko vizuri na haifai ndani ya maisha yake. Na wale ambao sasa shetani alikuwa iko anachezea maisha kwa kuharibu, kwa kuwatesa, kwa kuwaumiza, anawaposede, anawaharsele, anawaangiete kwa taabu na mateso za namna zote, kwa magonjwa, kwa vifo, kwa mauti, kwa maperte, kwa maajali, kwa maesheke, kwa mablokaji za namna zote. Kwa jina la Yesu Baba, tunakusihi waweke huru, wafungue toka hali zote ambamo shetani amewafunga na kuwabloke ndani yake. Wawekwe huru sasa, maana tunamkemea na tunamuamuru kuwaondokea wote aliowaikalia, wale wa homme fort, wa femme forte ambao wameikalia maisha wana wako.